alcohol, cyffuriau ac ysmygu. Pwyntiau trafod uned 3 a 4. Wyt ti'n yfed alcohol? Ydw, dwi'n yfed alcohol bob penwythnos. Ble wyt ti'n yfed alcohol? Fel arfer, dwi'n yfed seidr gyda ffrindiau yn y parc. Pam wyt ti'n hoffi yfed alcohol? Mae llawer o bwysau gyda gwaith ysgol. Mae'n ffordd dda i ymlacio. Wyt ti'n cytuno bod llawer o effeithiau drwg hefyd? Ydw, mae goryfed yn gallu achosi problemau iechyd. Beth ydy'r problemau iechyd? Mae yfed gormod yn gallu niweidio'r afu ac achosi problemau emosiynol hefyd. Sut mae alcohol yn effeithio'r corff? Mae alcohol yn gallu arafu'r ymennydd a'r adweithiau. Beth ydy dy farn di am gyffuriau? Dwi'n credu bod cyffuriau yn beryglus iawn ac yn gallu dinistrio bywyd pobl. Beth ydy'r ateb os ydy rhywun yn mynd yn gaeth i gyffuriau? Yn fy marn i, dylen nhw fynd at y meddyg a gofyn am help. Mae llawer o wybodaeth ar y rhyngrwyd hefyd. Pam mae pobl yn cymryd cyffuriau os ydyn nhw mor beryglus? Efallai bod problemau gyda nhw ac mae'n ffordd i ddianc. Ar y llaw arall, efallai bod nhw eisiau cael hwyl. Beth ydy effeithiau ysmygu? Mae ysmygu yn achosi clefyd y galon a cancr yr ysgyfaint. Oes ffrindiau gyda ti sydd wedi dechrau ysmygu? Oes, mae llawer o bobl yn fy ysgol yn ysmygu. Mae nhw'n dwp achos mae'n ddrud ac mae nhw'n drewi. Pwyntiau trafod uned 3 a 4 gan Mr. Mock.